Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv lub npe ua Mis Muas. Kuv yuav los qhia nej txog qhov ua ib co duab lawv hu ua rau effect rau ua los caj hauv internet los yog tias nkag mus ua hauv internet. Rau qhov tias ib txhia mas lawv keej siv, lawv paub siv lub Photoshop, Adobe Photoshop ces lawv kuj siv. Tab sis cov tsis txawj thiab cov nyiam siv xov tooj tej yus yuav ua yooj yooj yim hauv internet los yog koj thaij kiag daim duab koj yuav mus ua tsuag tsuag xa kiag rau tom Facebook, share mus rau tom Facebook na, ua yooj yooj yim xwb ne. Xws li qhov ntawd ces txawm xov tooj thiab txawm computer los nws yeej mus ib yam nkaus. Yog xov tooj thiab computer los xws li daim duab daim kuv ua no, kuv tso kuv daim duab nyob rau hauv lub com no, daim duab no yog yus thaij sab nraud rau dig ces ua tawm los li no xwb. Qhov tshaj plaws ntawd ces koj mus nkag rau Google, mus nkag rau Google no, mus ntaus Google rau hauv, xov tooj los ib yam nkaus ne, koj ntaus Google no rau, ces koj ntaus hais tias Photo Frame Online no. Yog kuv muaj ces nws tawm los li no, yog tsis muaj ces koj tau sau kom tag nrho qhov no rau, Photo Frame Online no, ces koj kod enter. Yog xov tooj ces koj nkag qhov search no, tawm los ces koj mus xaiv qhov no na. Qhov hais tias Photo Frame Online los yog tias photofixfun.com no yom. Ces koj click nkag qhov no, ces nws yuav muaj ntau ntau los rau koj no, cov effect nws muaj 1 txog rau 10 thiab tseem muaj toj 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 mus rau tom ntej thiab. Ces xws li hais tias kuv xav tau ib daim ntawm no lawm na, kuv nyiam daim twg, xws li yam tias yog uas kuv nyiam nyob rau lub xov tooj iPhone no, kuv click nkag qhov no, ces kuv mus choose file no, ces mus muab kuv daim duab tso rau, xws li kuv xav tau kuv daim duab no coj los tso rau. Ces kuv tso kuv daim duab no rau, tso rau ces nws khiav qhov no tas, qhov no nws upload rau hauv ne. Tau no. Thaum nws tau los no ces seb koj yuav xav koj daim duab nws loj txij li cas li cas na, ces koj txav ob qho ntug no nws loj tuaj los nyiam loj nyiam me nyob ntawm yus xav. Tau tas ces koj nkag next no. Tau li no, ces yog koj xav share xwb ces koj share qhov no mus rau YouTube, mus rau Facebook no. Yog koj yuav coj los siv los yog download ciab ces koj nkag qhov download no xwb. Tab sis tam sim no yog kuv share rau Facebook ces kuv click nkag tus F no, xov tooj los ib yam nkaus. Tam sim no tawm los no ces share link no, nkag qhov no mus rau. Tau ces siv mus tom kuv tus Facebook seb puas pom tod. Xws li hais tias kuv share puas tag, kuv share tawm los rau qhov no. Share tawm los ne, nws tawm daim duab los rau qhov no yom. Tab sis tam sim no nws tawm daim duab nws yuav los nrog kab ntawv no na. Yog li ntawd ces yog kuv tsis nyiam kom nws los li no na, ces ua qhov yooj yooj yim xws li tias mus download tso. Download poob hauv no lawm. Ces tam sim no download poob rau qhov twg koj mus nkag saib hauv no, nkag save no, yog tias copy, ces coj los paste rau desktop no. Tau daim duab no yom. Thib no ces koj mam mus nkag Facebook ces koj mam mus upload rau. Nkag qhov no, yog nws tsis nyob hauv no ces koj mus muab tso rau tom, cut, coj mus tso rau hauv ib xoo no. Tso no, ces koj mam mus upload rau. Nyob no, upload no rau ces ib yam nkaus li na. Ho koj share los mas nws muaj ib kab ntawv no. Yog koj cia rau tod koj mam li upload tshiab los mus ces nws tsis muaj lawm. Yog tias koj tsis nyiam kab ntawv no, yog tau ib yam no. Qhov no yog qhov ua yooj yooj yim xwb. Yus xav nrhiav kom no ntau tshaj qhov no mus los yeej tau. Xws li koj nkag 10 no, mus saib cov effect seb koj nyiam cov zoo li cas. Nws muaj ntau tsav ntau yam, yus xaiv tsuag tsuag ces tso rau. Ua tsaug ntau.